hai na hai wana mai singsa party mung CRPF sen karang ti prasa hai na hai sak saisong guli bai no silai guli chawui thuinyani nangkha phungni soti si jorawano guli chawui thuikya thuinya sekang sakni hik no I love you message kaisa ruui thuikya busak khorokmui no yakarui Ranjit Deborma Sarbong basi kopra kami o thuima bai busa hik tei nukhuni bororok mokol mukti thagaliya Ini ni bumu ke Ranjit Deborma. Para ke? Para yang ke Sarbong basi kopra Sarbong basi. Busa khorong ni chana. Busa khorong ni chila mang khorong ni. Agar orang nok rawok mana musasuk salang mada tong ba duko Ini khe. tini emne ke to agi sekarang bare obo saw kita thine boni sak guli sai thine rok ni kicha misa sumo rok sama ikno tension na puro rok Engkau tini ang idani ko tang kuno kok mas saja ya boni husband bai engkau ko tang boni misses ni orang untuk ni hoje kenaka tini acu bote o 5:30 rogo boni misses no kaisa message whatsapp ni rohor ka I love you ni kaisa rohor ka asuk no te kono message ko na kono kok samane book kore Thunya ni seka. Thunya ni boto thumen 10টা 5 ko se ni khana yo ar khai emne 5টা সময় no bono rohor sa fungai ekdom achu go ta 5টা সময় no bono message rohor sa I love you ni boni bo planning khashi kana abon bangin hai rohor kana ni ta mawan su ta Emne para roga ke ba mana wala jag rok ta bhai to kore wala jar ko boyas obosang khana bini bono boyas 42 nungke mane thunya ni tam khalai basi kalai mane ba tangai thekya bungai rok sapan dang na nung sare nung abo to mane tabuk sung khana mane ya parani hoje khobor sokja phun mai ganga bon phun no langthungja bonor phun sokja এরপরে जों बाजार কিছু মানে পরে হিঙ্গাঙ্গে কল সপাইয়া অফিস নি মানে কেমনি হয়তো কল সপাইয়া নিনি বসাই অপি হাই ইনকা ফাইগ্রা দি অফিস নি নে দিন ইনকা जों थांलायगा दा ये थांमानि परेव साइमानका फैगा नै खोना borok ke tamu sa borok ke tamu borok kuno borok tabu aboni tui borok tabu inkori khane sawo eno to tai nije sain thajung thimani mari haike no borok kok sawo जों bor nugi thega borok ba mane bon dead body nugi thega bon bisna ono klaja engkai tabu tamui sani eta borok bu bahaya aro to borok buida murder khaika ba bo nije saksa da suicide khaika aboni borok inkori khaine taw kuso no khaimani pore bo saimana borok nok rok la age mungsasuk mane walai marok nok rok to tisa to kok abo to sababik bihik busani bisingo ba kok ba maslaine no kok mo mahlaine mo mawala lene bihik busano rang pusano ya 2 mas kaka bihik busano rang chalukya busamang to bone salamang english medium slomo pori to engke 2 mas kaka rang chapano ro harmaya engke bihik ba busaino sakata rang rok tangi rang do harmaya beton rok tang bank thangbai beton to man khnaple beton to man oni sawo o khebong ke sapo tax max rok tanjbai nei joto loan sun rok tanjbai nei rang pora ke saja da saja tan ko hai gabon bagi nog rang ko me ni sata ko loan na jaron khna wa ra kisa masa loan na jar sung bo saimia bon message bo saimia bo je bu joro te loan na harjak ar khoi sung bo khna kya loan na harjak to 20 lakh taka loan na harjak to Enggak tahu orang jaga bo punya orang bukan misarang rok nak kena aborong no borena nih bagi nih bo naik kena cestak lagi nama yang ini dah bo sak no tension nang itu juga bo senia tabu tam bo bahai senia bo